Amazon. So Ieuan, some of you might remember, gave a talk on the centenary of his death in 1998. And he has done exceptional research. So diolch yn fawr iawn am ddod draw. He's come all the way from Anglesey. Diolch. Diolch yn fawr iawn I chi am yr gwahoddiad I ddod yma heddiw ac os ga I ddweud, I'ch llongyfarch chi'n fawr iawn ar y fenter da chi'n ymwneud â hi I gael yr Amgueddfa yma ac I ddymuno dda I chi efo'r gwaith o llenwi hi wrth gwrs efo hen greiriau sy'n mor bwysig I ni yn y rhan yma o Gymru. Wrth gwrs, un o'r pethau gofis i'n arbennig iawn oedd ddim yn beth hapus iawn yn gyrfa fi yn wreiddiol oedd pan nes I i'r ysgol gynradd yma yn Dinbych, ein ysgol Pwll y Grawys. Rwy'n arall I bod yn ysgol Pwll y Grawys, o gwybod hwnna ni. Dim ysgol yna rwan, wrth gwrs, dim yma tai sydd yno rwan. Dwi'n ma'n cofio I neb sôn am Thomas G wrthai yn y cyfnod hwnnw. One of the things I remember as a young child was being brought up in Dinbych and went to Lenton Pool School. Although I was a local boy, went to local school, the name Thomas G wasn't mentioned in my early education. A felly pan wyes I nôl I Dinbych ar ôl priodi, symud lawr i'r de efo nhad a mam, nad y weinidog, a symud wedyn I Gorwen ac yn ôl I Dinbych ar ôl priodi, sylweddoli bod yna gyfoeth aruthrol mewn gwirionedd yn y dre yma, ac mae un o bobl bwysica y dre, ac os ga I ddweud erbyn hyn yn y marn I, un o bobl bwysica yng Nghymru yn ail hanner y 19th ganrif, Thomas G, o'n I isio gwybod beth mwy amdano fo. Ac dyna pam y gwirionedd is I ati I wneud dipyn bach o waith ymchwil a ffeindio mewn ciepus di oedd o just ddim yn ddyn pwysig, oedd o'n ddyn pwysig mewn gymaint o wahanol feisydd, da chi'n gwybod yr hanes ydyn hyn, mae'n siŵr o'i gyfraniad helaeth o I gymaint o wahanol feisydd. Ac un o'r pethau nes I sylweddoli hefyd wrth gwrs, oedd mae chydig iawn, os o'n i'n gwybod dim llawer am Thomas G, faint o bobl eraill oedd hi'n genedlaeth o fi, ac yn edrych iawn o fi oedd ddim yn gwybod amdano fo. Felly oedd hi'n bwysig yn fy marn I bod na rhywbeth newydd yn cael ei ddeud amdano fo, fydda'n dod â fo I sylw pobl am y tro cyntaf o bosibl yn eu hanes nhw. So when I came back to Dinbych after marrying, I began to understand the importance of Thomas G, not only as a local man, but also as a Welshman. I think he is one of the most important Welshmen of the second half of the 19th century, without any doubt. And I'll say just one thing about that before finishing. Therefore, I thought it was important to bring him to the attention of a new generation of people, people perhaps who had not had the opportunity to hear about him through their own formal education. And therefore, I went along, did a bit of research, and had a word with the then owner of the G Press, Emlyn Evans, and it didn't take long actually to persuade him that it would be good to have a new biography. And once he agreed, I went off and did a lot of research and found a great deal of material, not just in the library, in the National Library in Aberystwyth, but also in Bangor University. And if anybody wants to read anything about a Vanner, then Bangor University is your place, because it's got virtually all the copies that were ever published of a Vanner in Bangor. Felly, os da chi eisiau gwybod unrhyw beth am hanes o Vanner, Prifysgol Bangor ydy'r lle I chi. Dwi'n meddwl, just yn syml iawn, fedrwch chi ddim croniclo hanes Thomas G yn hawdd, oherwydd oedd gynno fo gymaint o wahanol agweddau i'w fywyd. Un o'r pethau ddysgis I amdano fo, ni ddim yn gwybod llawer iawn am hynny, wrth gwrs oedd bod o'n ddyn busnes lwyddiannus iawn. Ac un o'r pethau fi oedd o'n ymwneud â fo, wrth gwrs, oedd agor yr rheilffordd o Dinbych i'r Rhyl. Fi ath ati efo cyfeillion eraill yn gwbl wirfoddol I godi pres I agor rheilffordd
o Dinbych i'r Hill. So one of his early ventures as a businessman was to open the railway line. Well, not to open the railway line, but to help in opening the railway line between Denbigh and Rhyl in the 1850s. And in those days, you had to have a special act of parliament to do it, because some landowners would refuse to allow you to go onto the land. He piloted that private member's bill and had to go down to London regularly throughout that period to make sure that the bill succeeded in its passage. So he's a successful businessman. Da chi'n gwybod, wrth gwrs, I hanes o mae'n debyg fel gweinidog, pobl capel mawr yn gwybod am hanes Thomas G. y gweinidog, yn bregethwr. Ond doedd o ddim bob amser yn plesio pawb. Ni'n gwybod am lot o straeon ohono fo'n mynd i bob cymdeithasfa Sasiwn. Ac o Thomas G. yn cael ei weld fel person eithafol yn y maes yna. A bydda fo byth yn tynnu'n ôl o'i ddaliadau cry, bydda fo byth yn cyfadawdu ar ei ddaliadau. A dyna un peth amdano fo. Nath o rioed gyfadawdu ar ei ddaliadau, mi oedd o'n berson cry iawn, yn bersonolaeth cry iawn. Ac wrth gwrs, doedd o'n plesio pawb oherwydd bod yn neud hynny. Un o'r pethau dwi'n meddwl mae eisiau ni sylweddoli ydy'r gwaith aruthrol nath o dros y Gymraeg. Rhaid ni gofio, wrth gwrs, bod o dechrau waith yn fuan iawn ar ôl brad y llyfrau gleision, lle o na symudiad go fawr yn doedd i Saesnigeiddio Cymru oherwydd o bobl yn teimlo bod y Gymraeg yn dal bobl yn ôl, ond oedd Thomas G. yn y camp o blaid y Gymraeg bob amser. Ac dwi'n meddwl bod o hefyd i sylweddoli, mae dim ond drwy gael addysg oedd modd i chi sicrhau bod plant oedd yn siarad Cymraeg adre yn medru ysgrifennu hefyd. Yna nifer o blant wrth gwrs yn anllythrennog, teuluodd yn anllythrennog. A fe sefydlodd o'r ysgol. Ni siarad efo chi gynned, oedd o'n am yr ysgol yn Love Lane. Mae yna ysgol sefydlodd o. Ysgol Britanaidd wrth gwrs yn y Love Lane. Ac bosib byddwch chi'n mynd i weld honno, Fori? Yna fo, well, he was a great educationalist. And he understood the need for education. But of course, because he was a nonconformist, and a lot of the education was provided by the state church, he wanted to make sure that most of the Welsh families, Welsh-speaking families, were of course nonconformist, and therefore he set up a school for them. Yes, he was a politician. He was a great liberal. But I'll come back finally to the point that I think I tried to make in my book, is that his greatest contribution to Wales and to Welsh life was the press, and particularly the publication of y faner. Y faner, dwi'n meddwl, oedd ei gampwaith mawr o. Ac wrth gwrs, mi lwyddodd o, lle oedd nifer o bobl eraill wedi methu. Mi oedd na ymchwa fawr o gyhoeddi yng Nghymru yn y 14eg ganrif ar 15. Unwaith oedd y wasg allan, a chi'n gallu printio'n rhatach, mi roedd na ymchwyd mawr. Ond yna nifer o papurau newydd cyfnodolion yn fyrhoedlog iawn. Oedden nhw'n para'n hir. Ond mi sefydlodd Thomas G. i'r faner, a fe lwyddodd o, am bod nhw'n ddyn busnes yn ogystal a bod yn person oedd eisiau gweld pobl yn cael papurau newydd. Ac does ddim unrhyw ymheuaeth bod y dylanwad aruthrol gafodd y faner ar genhedlaeth gyfan o Gymru Cymraeg, a nid just yn y Ffrin Clwyd, ond ar draws Cymru. One of the great advantages that Thomas G. had when he set up the banner was that he'd understood the importance of getting the newspapers out. Distribution systems had improved because the railway had been introduced. And therefore he could get the newspaper out to all four corners of Wales, really. Anybody who could speak Welsh and read Welsh, he could get the newspaper through the railway system. And of course, being such a good businessman, he made sure that the system and the newspaper paid its way. And therefore, that's the major contribution that he made, in my view. Now, I remember saying that at an event somewhere, and somebody said to me, no, the Faner wasn't the most important Welsh newspaper. What about the Cymro? And what about Herald Gymraeg Caernarfon? Well, I think that debate can rage on as much as it likes, but nobody's going to persuade me otherwise, that the Faner was the most important. Ac un peth wrach bydda'n dda i chi fedru dweud, os gewch chi gyfle byth,
ydy darllen, os medrwch chi, rei o'r hen rifynnau yna, i chi gael gweld iaith mor gyfoethog oedd gan y newyddiadurwyr. A dwi eisiau gwneud y pwynt, da chi'n gwybod, dwi'n eisiau cymharu'r faner efo'r Sun, peidiwch yn meddwl bod ni ddim yn de. Ond mae'r Sun yn sgwennu, da chi'n gwybod bod y Sun yn sgwennu mewn iaith sy'n cael ei ddeall gan blant 7 oed, ynddo. Dyna di'r lefel yr iaith. Os dyn nhw'n gallu gwneud hynny, dyna sut maen nhw'n ei wneud o. Nid dyna, dyla faner i'm yn sgwennu i blant 7 oed, ond oedd o'n sgwennu i gynulleidfa, oedd yn gallu darllen, ac yn hedlaeth gyntaf o'n nifer fawr honyn nhw, oedd yn gallu darllen. Felly oedd, a hefyd, wrth gwrs, oedd yn cael ei sgwennu mewn iaith mor fywiog, mi roedden nhw'n hel i dau i gilydd, pobl oedd yn anllythrenog, i wrando ar bobl eraill, yn darllen y faner allan yn agored i gynulleidfa. Ac os newch chi ddarllen rhifynnau'r faner, yn enwedig yn y cyfnod 70au, 80au, 90au'r ganrif, 4 ganrif y 15, fe welwch chi pa mor bwysig oedd y faner, oherwydd mae'n cael ei sgwennu mewn iaith, o fedrwch chi nid unig i ddarllen, ond i siarad a'i siarad yn gyhoeddus, a mae o'n fywiog iawn. Wel, dyna ni, chydig bach o sylwadau felly. Gobeithio'n fawr y bydd yna lwyddiant ar eich gwaith chi fan hyn. Llongyfarchiadau mawr. A dwi rwan yn gwbl hyderus bod dyfodol hanes Thomas G yn ddiogel yn wylo pobl Dinbych a'r Cylch. It's a great pleasure to be here. I've loved being here. It's a great honor. I mean, I could go on for hours, but I know that other people want to speak as well. But having come from a position where I felt that the history of Thomas G needed to be brought to a wider audience, I'm now confident that in the capable hands of the people of Denbych and the area, his memory will last for a very long time indeed.